Tokyo itu cepat-cepat keluarkan katalog. Dia tunjuk kepada ibu saya ada 5 Tuhan jaga kesihatan. Dan dia kata paling berkesan, paling power, paling mahal tu. Mak, saya pun belilah paling mahal, bawa balik rumah, sembah. Bagi diri saya sebagai seorang remaja, saya tak selesa. Sebab saya lihat macam mana orang buat itu patung berhala. Kesimpulan, Bible, dan untuk peribadi saya tak cakap untuk orang lain, hanya pandangan peribadi saya, bahawa secara umumnya dia bukan kalam Allah. Dia kata Tuhan menciptakan alam ini dalam 6 hari. Dan pada hari yang ke-7 Tuhan beristirahat. Saya nak tanya muslimin muslimat di sini, rehat ni sifat Tuhan ke sifat Allah ke sifat manusia? Manusia. Kalau sifat manusia, siapa yang mengarang tu? Ciptaan Tuhan hari pertama, dia kata ada siang dan malam. Persoalan saya, macam mana kita boleh dapat fenomena siang dan malam? Masalahnya bumi dicipta hari yang ketiga, matahari dicipta hari yang keempat. Macam mana dia boleh ada siang dan malam pada hari pertama? Dan macam mana dia boleh ada cahaya? Matahari dicipta hari yang keempat. Yang paling penting, macam mana dia boleh ada hari pertama pada hari pertama? Mungkin susah nak faham kan? Mana bisa ada hari pertama sebab tanpa bumi dan matahari? Gerakan kurban tidak biasa untuk mu'alaf di pedalaman. Mu'alaf Center Nasional Ayah Sofia Indonesia membuka peluang ladang amal berkurban dengan seluas-luasnya untuk sasaran mu'alaf miskin di pedalaman. Ada 3 nilai lebih yang akan Bapak Ibu dapatkan. 1. Kurban Anda tepat sasaran kepada yang benar-benar membutuhkan. 2. Mu'alaf di pedalaman sangat-sangat senang karena mereka jarang makan daging, lebih seringnya makan umbi-umbian. 3. Nama Anda akan kami cantumkan di dalam laporan video pelaksanaan kurban. Adapun sasaran wilayah yang akan menjadi tempat untuk pelaksanaan berkurban adalah Mu'alaf Pedalaman Semoy Laklak, Mu'alaf Bolang Mongondo, Mu'alaf Pedalaman Uwe Malingku, wilayah garis pemurtadan Malang Selatan, Mu'alaf Kepulauan Sangihe, Mu'alaf Pegunungan Donggala, dan lain-lain. Dengan ketentuan sebagai berikut. Saya akan memperkenalkan 2 narasumber yang ada di depan Bapak Ibu sekalian. Saya pertama ke Brother Lim Jae-sun. Ya, beliau ini tidak mau dipanggil Ustaz. Ya, padahal luar biasa ilmu beliau. Dan beliau ini adalah salah satu tokoh mu'alaf internasional dan sudah hadir di banyak negara. Bahkan beliau datang ke negara-negara yang notabene Islam sebagai minoritas. Beliau hadir di Belanda, beliau hadir di Inggris, beliau hadir di Thailand. Hampir seluruh negara beliau datang untuk memperkenalkan Islam dengan tauhidnya, agar manusia menemukan hidayah dan kemudian manusia bisa menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang kedua, beliau dengan nama baptis Agustinus Christopher Kainama. Saya kira kalau dengan nama Christopher, pastinya beliau bukan seorang Muslim dari kecil. Artinya beliau lahir sebagai seorang Kristen, ibu bapaknya seorang Kristen. Kemudian seiring perjalanan waktu, akhirnya kemudian beliau mendapat hidayah Islam dan kemudian merubah nama menjadi Ahmad Kainama. Nah, Bapak Ibu sekalian, mari kita saksikan bagaimana kemudian perjalanan hijrah dari kedua narasumber ini. Saya mungkin akan mulai dulu kepada Ustaz
Kainama. Oh, saya dulu. Iya. Oh, baik. Nah, Assalamualaikum Ustaz Kainama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin mic-nya kurang keluar. Cek set. Oke. Mungkin Bapak Ibu di sini ingin mendengarkan kisah hijrah dari Ustaz Kainama. Ya, insya Allah. Tahun berapa masuk Islam kalau boleh tahu? 26 Agustus tahun 2009. 26 Agustus 2009. tahun 2009. Paling muda sebetulnya saya. Iya, di antara kedua tokoh ini. Oh, Iya. Saya belum memperkenalkan nama saya. Iya. Ha. Ya, nama baptis saya Andreas. Kemudian saya masuk Islam tahun 2003. Nama saya menjadi Aristo. Sebenarnya kenapa kemudian saya menamakan Aristo, panjang ceritanya. Iya. Tapi yang paling penting kita akan mendengarkan cerita yang ada di depan kita ini. Nah, Ustaz Kainama, mungkin bisa diceritakan sedikit bagaimana perjalanan hijrah Ustaz Kainama hingga memutuskan menjadi seorang mu'alaf. Dan Masya Allah, tabarakallah, Ustaz Kainama ini sudah sangat santer se-Indonesia. Ya. Seorang kristolog, ya, dan boleh dikatakan sebagai mujahid mungkin. Ya. Bagaimana perjalanan kisah Ustaz Kainama sehingga semangat berdakwah di dalam Islam? Silakan. Baik. Syukran katsiran, jazakallah khairan. Saya biasa panggil Ariesto dengan adik gitu, dan dia panggil saya Bung. Bung itu kakak. Jadi saya panggil dia Bung Ade gitu. Bung Ade Ariesto. Dan saya baru ketemu dia. Kurang lebih setahun lebih, hampir 2 tahun lah. Setahun lebih begitu. Sebelumnya beliau ini tidak masuk hitungan saya. Sombong Ustadz Ke, ya. Ustadz Ke ini memang paling sombong, udah hitam sombong lagi. Ada yang datang lagi yang hitam barusan keluar dari Allah, dari jauh sudah tercium bau minyak kayu putih. Jadi pokoknya kalau orang Ambon di sini nggak usah dibilang Ustadz Ke ada orang Ambon, nggak usah, nggak apa-apa. Jangan ketahuan saya gitu. Wah, bau minyak kayu putih sama bau sagu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Assalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa atbaihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Raditu billahi rabba wa bil islami dinna wa bil Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Amin. Nama saya betul Agustinus Christopher Kainama, dan saya lahir besar di keluarga Kristen Protestan. Dan sebagaimana kalau ada orang dari wilayah Indonesia Timur atau dari Maluku, ketika dia Kristen maka Kristiannya keras. Ya, Kristiannya tidak goyah gitu. Walaupun tidak ada pegangannya, tapi tidak goyah. Saya hidup anak dari 7 bersaudara, saya paling kecil, Bung. Papi saya marinir, angkatan laut, Jalas Veva Jayamahe. Jadi kita pernah di Kenjeran, Surabaya, sebelum ke Tanjung Priok. Nah, saya ini adalah Ambon tembak langsung, jadi tidak pakai Kenjeran. Kenjeran cuma sebentar. Tanjung Priok ada satu perumahan angkatan laut. Pertanyaannya langsung saja, kenapa saya cerita tentang masuk Islam? Cerita tentang saya berislam ini, itu sekarang ini jadi batu sandungan buat saya. Saya jadi tidak bisa bergerak leluasa untuk mengabarkan rahmatan lil alamin dengan gaya saya Ustaz dan Ustazah. Saya punya style yang bikin orang marah pasti. Setiap misalnya saya di YouTube atau di tausiah atau di daurah, itu selalu menimbulkan rasa tidak suka bagi saudara-saudara kita di Republik Indonesia ini yang tersayang, saudara Kristen dan Katolik. Dan saya sampai hari ini nggak tahu kenapa. Karena setiap kali saya berucap bersama Ariesto misalnya, itu semua ucapan kami sudah diatur oleh para tuan guru kami
di Majelis Ulama Indonesia, lembaga dakwah khusus Kristologi, yang sekarang ini kami berada di bawah pantauan serta pengajaran dari Ustadz Tuan Guru kami, Ustadz Abu Didat dan Ustadz Fadlan Garabatan. Kenapa ada nama Ustadz Fadlan Garabatan? Karena orang-orang hitam seperti kami hanya nurut dan takut sama sesama orang hitam. Makanya ditaruh Ustadz Fadlan Garabatan sebagai, kita panggil seperti orang tua. Jadi tidak boleh lari dari kerangka toleransi serta kerukunan antar umat beragama di Republik Indonesia. Nah, saya tidak bisa cerita secara spesifik. Saya dulu misalnya sekolah di mana. Nah, itu cerita katanya. Ini kan kita pakai taktik marketing aja, ya, camouflage ya, camouflage. Jadi saya nggak bisa sekolah di mana gitu, nggak boleh diceritain. Sekolah di Jakarta, sekolah tinggi teologi, nggak boleh diceritain itu. Ya, nggak boleh S1-nya di Jakarta gitu, nggak boleh. Udah nggak boleh sekarang, dilarang. Lalu misalnya S2-nya ke Leiden, itu nggak boleh ceritakan, ya, karena diprotes, nggak boleh ya. Nanti diprotes sama saudara kita Kristen dan Katolik. Saya dibiayain sama lembaga gereja, nggak boleh ceritakan. Oleh sebab itu saya tidak mau cerita bahwa saya dulu dibiayai oleh gereja. Itu tidak boleh diceritakan. Dan saya juga tidak mau menceritakan itu. Saya tidak mau cerita itu. Iya, kalau bisa jangan cerita itu ya. Jangan cerita saya ke Leiden, jangan. Di sana saya belajar liturgi untuk saya liturgi ya. Teologia. Jadi tidak boleh cerita ke situ. Lalu saya diberangkatkan ke satu kota yang indah, kota pelabuhan. Itu kurang lebih 62-65 kilo. Kalau mau masuk Karmel itu 80 kilo. Nama kotanya Haifa. Saya tidak boleh cerita Haifa, dituntut nanti. Makanya saya nggak mau cerita tentang Haifa. Itu adanya di tanah Palestina, Yisrael. Nah, mundar mandir ke Karmel, masuk Hebron, kita ke Asdod, karena di Asdod itu banyak juga buku-buku penting. Kota pelabuhan di Asdod. Nah, saya nggak boleh cerita itu, dilarang. Makanya saya nggak cerita. Saya pernah di sana, saya nggak cerita. Nggak boleh, dilarang. Begitu ya. Nah, saya pulang dari tempat itu pun itu jadi batu sandungan. Orang nggak percaya. Dituntut, mana buktinya. Makanya saya tidak cerita. Saya pulang dari sana tanggal 26 Agustus tahun 2009. Tiba langsung ke Cengkareng naik taksi bandara ke Masjid Agung Sunda Kelapa dari Cengkareng. Masjid Agung Sunda Kelapa ini letaknya di Jakarta Pusat, tepatnya di depan Taman Suropati, bersebelahan dengan gereja. Saya nggak boleh sebutin namanya, karena itu tempat saya dulu. Namanya Gereja Paulus, GPID. Tapi tidak boleh saya sebutkan. Ya, nggak boleh Pak. Itu menyinggung Pak, nggak boleh. Ustaz, nggak boleh disebut, karena nanti ada yang tersinggung. Misalnya saya bilang di depan Masjid Agung Sunda Kelapa, Menteng itu apa? Gereja Paulus gitu. Nggak boleh saya, nggak boleh. Karena nanti takut menyinggung perasaan orang. Makanya saya tidak sebut. Oh, gereja GPIB Paulus, nggak boleh. Ya, dilarang itu. Jangan disebut. Nah, itu sebelahan, Ustaz. Jadi ini pintu gerbang nih. Ya, kita kemarin dari sana, brother ya. Di seberang itu gereja tersebut, rumah ibadah saudara kita Kristen. Gitu ya. Nah, saya datang ke situ, lalu saya mengucapkan 2 kalimat syahadat. Dan pada situ ada orang tua kita tercinta, Ustadz Anwar Sujana dan almarhum Ustadz Profesor Amir dan Ustadz Profesor Saiful yang menuntun saya. Juga ada orang tua kita tercinta, Bapak Kiai kita, Tuan Guru kita. Orang banyak yang aneh kalau saya bilangin, tapi saya masih sayang sama dia. Seorang ahli fikih, profesor tafsir di Indonesia. Beliau ada di situ, dan saya mengucapkan 2 kalimat syahadat. Lalu saya tidak boleh kemana-mana, dan saya harus belajar Quran, belajar dasar-dasar Islam, serta terutama akidah, syariah, dan muamalah yang diajar oleh Ustadz Tuan Guru Fauzi, Profesor, dan juga Ustadz Profesor Kamil yang kemarin kita ketemu. Beliau adalah dosen di Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah di Ciputat,
dan saya sempat diajak sana. Lalu saya belajar untuk pengenalan bahwa ada tanda baca, ada harokat yang mempengaruhi arti di dalam huruf-huruf Al-Quranul Karim. Alhamdulillah saya bersama Om Jose Asmanu. Om Jose Asmanu ini wartawan senior di Suara Surabaya, tapi sekarang sudah bertugas di Jakarta di untuk presnya wartawannya di lingkungan KSP. Beliau namanya Om Jose Asmanu. Kalau orang Surabaya pasti tahu dia, wartawan senior Suara Surabaya. Beliau bawa saya atas petunjuk dari Masjid Sunda Kelapa untuk belajar Islam kepada seorang yang sangat luar biasa, dan sampai sekarang saya masih hormat walaupun beliau sudah almarhum. Namanya Bu Solah. Saya belajar di Tebu Irang, di tempat adik dari Presiden Republik Indonesia almarhum Gus Dur. Dan saya belajar kepada Gus Solah. Bukan di pesantrennya, tapi saya langsung belajar kepada Gus Solah. Demikian saya tidak pernah memilih Islam ya. Saya tidak pernah memilih Islam, Ustaz. Saya tidak pernah memutuskan masuk Islam. Enggak. Islam yang tarik saya untuk menyelamatkan saya. Demikian, Ustaz. Berapa? Baik, ya. Wah, ini baru dimulai sudah luar biasa ya. Saya ke Brother Lim nih, ya. Brother Lim, ya. Tahun berapa Mas Ustaz? Tahun 1997, bulan 1, 9 hari bulan, 9:34 pagi. Masya Allah, jelaskan. Nah ini mungkin bapak-bapak sama ibu-ibu di sini ingin tahu, kan? Ini kalau lihat bentuk dari Brother Lim ini kan kulitnya putih, matanya sipit ya kan gitu. Ini pasti kan bertanya-tanya bapak. Kenapa Brother Lim masuk Islam? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang dihormati Ustaz Khairnama dan juga moderator Ustaz Ariasto, macam mana saya boleh memeluk agama Islam? Yang nak pendek ke nak panjang? Panjang. Biasanya orang minta pendek saja, betul ya? Sebab kuliah maghrib tu biasanya pendek. Sebab saya kena hormati penganjur, maka saya cakap pendek. Oh, cakap pendek. Ya, dia tanya saya macam mana saya memeluk agama Islam. Sebenarnya mudah saja. Saya pergi ke Jabatan Agama dan saya mengucap 2 kalimah syahadah, saya telah memeluk agama Islam. Pendek. Mantap. Mengikut soalan kamu tadi, saya faham. Macam mana saya boleh memeluk agama Islam? Mungkin sedikit pengenalan tentang saya. Tadi Ustaz Khairnama sebut tentang nama sebelum Islam. Sebenarnya saya sebelum Islam, saya beragama Kristian. Dan tak pernah saya cerita live ataupun kepada masyarakat nama Kristian saya apa tu. Tak ada orang tahu kan? Ya. So dulu semasa saya beragama Kristian, nama Kristian saya Raymond. Okey. So itulah nama tu. Tapi nama keluarga diberikan kepada saya adalah Lin Juisun. Itu nama sebelum Islam. Selepas memeluk agama Islam, nama Islam saya sekarang adalah Lin Juisun. Sama ke beza? Kurang tepat. Sedikit beza. Tajwidnya beza. Saya tak tukar nama. Mengikut kajian saya dapati sebenarnya nama Islam, nama yang mempunyai makna yang baik, maksud yang baik. Tak semestinya perlu dalam bahasa Arab ataupun bahasa Melayu. Dia boleh dalam apa-apa bahasa tu. Dan bila saya kaji lagi, saya dapati bahawa ini adalah sunnah Nabi Muhammad SAW. Bila seseorang tu memeluk agama Islam, selagi nama tu tidak mempunyai unsur syirik, nama itu tidak mempunyai makna, maksud yang tidak elok, baginda tak kacau nama orang. Tapi di Malaysia kita di Malaysia atau Indonesia kita ada satu budaya, bila seseorang tu masuk Islam kita akan suruh dia tukar nama ataupun ambil satu nama dalam bahasa Arab ataupun bahasa Melayu, betul ke? Ataupun bunyi macam bahasa Islam lah, macam nama Islam, tak
tak kisahlah maksud dia elok ke tak elok, betul ke? Maka bisa lihat zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ramai sahabat yang memeluk agama Islam tetapi kekalkan nama bangsa atau kaum itu. Contohnya Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ni orang Arab ke orang Parsi? Parsi. Dia kekalkan nama Parsi. Bilal bin Rabah. Bilal orang Arab ke orang Afrika? Afrika. Dia kekalkan nama Afrika. Di depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda tak suruh mereka buang nama, ambil nama Arab. Sebab itulah selagi nama tu tidak mempunyai unsur syirik, tidak mempunyai makna yang tidak elok, itulah nama Islam. So persoalannya nak tahu tak apa makna nama saya? Ni pelik sedikit. Lim ni nama keluarga. Saya daripada pokok Lim lah, bila saya sebut pokok ni. Okey. Nama keluarga. Jui nama keturunan. Orang Cina nama kedua tu dituju kepada keturunan. Dan saya berketurunan yang ke-27. Sun baru nama diri saya. Lim Jui Sun berarti menuju kejayaan. Hari-hari kita dengar azan panggil nama saya. Hayal falah, betul. Dia panggil nama saya. So okey, itu sedikit tentang pengenalan dan macam mana saya boleh memeluk agama Islam. Sebenarnya ringkaskan, saya sejak kecil fitrah saya menolak menyembah berhala. Dan ada satu peristiwa yang buat saya betul-betul menolak, iaitu dalam rumah ramai adik-beradik. Saya mempunyai 11 adik-beradik. Satu mak saja, ibu saja. Okey, satu producer. Orang kata satu producer, satu manufacturer. So, dan pernah berlaku dalam rumah ramai adik-beradik sakit. Mak bawa kami pergi ke rumah sakit, makan ubat tak baik-baik. Mak sembah Tuhan dia, patung berhala dia, Tuhan dia, minta tolonglah sembuhkan anak dia. Tak baik juga. Maka mak rasa Tuhan yang dia sembah ni kurang berkesan. Maka dia bawa saya pergi ke kilang nak beli Tuhan baru. Orang sini biasa beli Tuhan baru? Tak biasa. Kat rumah saya selalu beli Tuhan baru. So mak bawa saya ke kilang. Kat luar kilang, saya ada peluang untuk melihat macam mana mereka buat patung berhala. Lepas tu mereka sapu cat, lepas tu dikeringkan, masuk dalam kilang, bersedia untuk dijual. Persoalan saya, otak saya fikir, Tuhan cipta manusia ke manusia cipta Tuhan? Betul ya? Bila mak beritahu bahawa anak sakit, Tuhan mana satukah yang paling kuat, yang paling hebat, yang boleh menjaga kesihatan anaknya? Toke tu cepat-cepat keluarkan katalog. Orang sini tahu katalog? Dia bukan Shopee atau Lazada. Dulu tu belum ada. So dia tunjuk katalog. Dia tunjuk kepada ibu saya ada 5 Tuhan jaga kesihatan. Dan dia kata paling berkesan, paling power, paling mahal tu. Mak, saya pun belilah paling mahal. Bawa balik rumah, sembah. Bagi diri saya sebagai seorang remaja, saya tak selesa. Sebab saya lihat macam mana orang buat itu patung berhala, macam mana dia sapu cat. Boleh faham? Itu satu. Dan satu lagi peristiwa yang buat saya ni memang saya tak berani nak tanya sebenarnya. Di depan rumah saya berlaku satu kebakaran yang besar. Kebakaran. Dan kita rumah dulu ni rumah papan. Maka kami disuruh keluarkan barang-barang berharga, tunggu dekat gate. Sekiranya api tu merebak kat rumah, maka kita ambil barang tu, kita larilah. Semasa menunggu tu, datangnya satu soalan yang saya rasa nak tanya mak saya, tapi saya takut. Alhamdulillah saya tak tanya. Tahu kenapa? Saya nak tanya mak saya, mak, kalau api tu merebak kat rumah kita kena bakar, macam mana dengan Tuhan-Tuhan tu yang banyak tu? Mereka akan turun lari keluar ke, atau mereka duduk di situ, atau nak tunggu orang datang menyelamatkan dia? Nasib baik saya tak tanya. Kalau saya tanya, saya rasa ini saya mungkin hari ini sini tak bisa dengar lagi. Bagi saya, itu Tuhan tak boleh jaga dirinya sendiri, yang perlukan kita selamatkan dia. Macam mana dia nak jaga kita? Maka saya mula tinggalkan menyembah berhala, dan saya kemudian tertarik kepada agama Kristian. Di kampung saya, gereja Kristian ni setiap hari Ahad bagi makanan free kepada masyarakat di situ. Semua orang boleh ambil.
Dia bukan Kristian saja, bukan Kristian, apa-apa bangsa, agama, semua bisa ambil. Dan kami ni, remaja ni nak cari tempat untuk main bola. Dan kami dapati bahawa belakang gereja ada padang. Maka kami pergi jumpa. Saya gunakan pastor. Orang sini boleh faham tak? Pastor. Pastor tu untuk Protestan. Kalau tak boleh pendeta, ingat ya. pastor, Ya, pastor. faham eh? So kami pergi jumpa pastor, tanya pastor, kami nak minta kebenaran untuk bermain bola di padang gereja ni. Itu pastor kata, you are most welcome. Amat dialu-alukan. Dan kami dibenarkan main, no limit. Nak main pagi ke petang ke malam ke, dibenarkan. So setiap hari kita balik daripada sekolah, kami akan pergi ke padang gereja tu main bola. Kadang-kadang bola tengah kena cermin tingkap pecah. Pastor tu tak marah, dia kata tak apa, nanti kita ganti. Teruskan. Kadang-kadang kena spotlight pecah, dia kata tak apa, teruskan, nanti kita ganti. Saya nak tanya sikit, kalau bukan Islam, main bola di sini terkena cermin tingkap pecah, pengurus ni cakap apa? Tak apa pecahkan, banyak lagi belum pecah, silakan. Adakah? Tak ada kan? Nampak tak pendekatan dia? Bukan saja dia tak marah, dia sediakan makanan minuman untuk kami. Setiap kali habis main bola, ada makanan minuman disediakan. Sehinggalah beberapa bulan kami main kat gereja, banyak tingkap pecah, spotlight pecah, makan free, minum free. Kami semua ni dah terhutang budi. Nampak tak? Dia buat kita terhutang budi. Dan barulah dia ajak kami pergi ke gereja bila menyambut Christmas. Dan dia janji bagi buffet, makan seberapa banyak yang kamu nak makan, dan boleh pilih hadiah mana satu yang kamu nak. Dan kami pengalaman pergi gereja tu sangat-sangat buka minda saya. Kenapa? Saya first, sebelum masuk ke dalam, saya pergi tandas dulu. Tandas tu bersih, lebih bersih daripada tandas rumah saya. Tandas tu macam boleh jadi bilik tidur. Tapi selepas saya bermula agama Islam, saya sering kali diajak bagi berkongsi pengalaman di Masjid Surau. Dulu-dululah. Dan ada setengah-setengah Masjid Surau, bukan di sini lah kan, saya tak pernah pergi ke sini, tapi di Malaysia ya, ada dulu-dulu punya. Ada setengah-setengah masjid, bila saya lalu itu tandas, saya tak rasa nak masuk. Tahu kenapa? Sebab bau dia pekat. Ada setengah-setengah saya terpaksa buat tangan macam ni. Best tak pergi tandas? Kamu kena buat tangan macam ni, sebab dia tak ada kunci. Kena buat tangan tahan kan. Dan pengalaman saya ni, tengok gereja tandas tu bersih, bila masuk nyanyi lagu, doa, dengar khutbah. Yang saya amat menarik adalah cara mereka menyampaikan khutbahnya. Sebab apa? Mereka tak cerita tentang hukum hakam. Kita di sini penuh dengan hukum hakam. Dia akan cerita tentang love. Dia punya love ni macam Jesus love everyone, you know. Dia akan cerita tentang love, dan dia akan cerita mengenai nabi-nabi, pengajaran dalam Bible tu. So satu bila kita dengar khutbah ni boleh ingat lama. Cut, pendekkan cerita dengan cara macam ni lah. Kami remaja di kampung saya ni 90% masuk Kristian. Walaupun di tempat saya duduk tu ada 2 masjid, 2 surau, tak ada satu pun masuk Islam. Sebab orang Islam sana tak berdakwah. Dan macam mana saya boleh masuk Islam? Dia ada kena-mengena dengan satu tempat hiburan yang beroperasi tengah malam punya. Namanya dia panggil disco. Orang sini tahu disco tu apa? Tak tahu kan? Semua ni kaki masjid, mana tahu disco tu apa? Disco ni adalah tempat orang mengaji tengah malam. Bukan disco. Ya, orang mengaji tengah malam, lain macam punya mengaji. Di situlah saya jumpa seorang haji. Haji ni sebagai security ataupun bouncer. Okey. Dan bila saya berkawan dengan dia sangat seronok, nak suka nak berkawan dengan saya, ajak saya ke rumah dia dan tonton satu tape debat antara Sheikh Ahmad Didat dengan Jimmy Swaggart. Debat ini buat saya ni panas, sebab Didat, tajuk tu is the Bible God's words. Adakah Bible tu kalam Allah? So Didat bagi hujah nak buktikan dia bukan kalam Allah. Tapi sedihnya Jimmy Swaggart tidak mempertahankan tuduhan Didat tu. Maka sebagai Kristian, akidah goyang lah. Macam Ustaz Khairnama kata, mana ada akidah? Sikit-sikit adalah.
So apa berlaku? Saya mula kaji, saya mula beli tip didat semua, ada 89 tajuk, dan keseluruhannya makan belanja dekat RM10,000. Saya tak tahu Indonesia berapa. Okey, beli buku tu, beli tip dan buku, dan saya mula kaji. Pendekkan cerita lagi, selepas 2-3 tahun punya kajian, memang serius, setiap hari 6 jam 8 jam mengkaji saja. Apa yang saya dapat adalah kesimpulan Bible. Dan untuk peribadi saya tak cakap untuk orang lain, hanya pandangan peribadi saya, bahawa secara umumnya dia bukan kalam Allah, tetapi dia mengandungi sedikit kata-kata Allah. Okey, so buat saya tinggalkan agama Kristian. Mungkin saya bagi contoh kenapa, apa sebab yang buat saya ni tinggalkan agama Kristian. Tapi saya nak ingatkan lagi satu perkara, saya hanya mencerita tentang pengalaman saya. Saya bukan mencerita agama orang lain, hanya nak bercakap pengalaman saya, apa yang buat saya susah nak terima. Dan saya bila lihat dalam Bible, dalam Genesis chapter number 2 verse number 2, dia ada sebut tentang and God create the heaven and the earth in 6 days, but on the 7 days God rested. Dia kata Tuhan menciptakan alam ini dalam 6 hari. Tak, pada hari yang ke-7 Tuhan beristirahat. Saya nak tanya muslimin muslimat di sini, rehat ni sifat Tuhan ke, sifat Allah ke, sifat manusia? Manusia. Kalau sifat manusia, siapa yang mengarang tu? Dia mesti datang pada manusia. Dia tak mungkin datang pada Allah. Yang kedua, bila baca Genesis chapter number 6 verse number 6, dia sebut tentang and God regret create mankind on earth. Dia kata Tuhan menyesal menciptakan manusia di muka bumi ini. Contoh, Tuhan tu tak ada ilmu masa depan, dia cipta dulu, kemudian dia menyesal. Seolah-olah tadi pengerusi majlis tadi sebut tentang mata sepet tadi, betul? Tuhan cipta saya, tiba-tiba menyesal cipta budak Cina, mata kecil ni, sepatutnya besar sikit kan, handsome macam Ustaz Khairama kan. Tak ada ilmu masa depan. Sifat Tuhan ke, Allah ke, sifat manusia? Manusia. Kalau sifat manusia, siapa yang mengarang? Maka pasti manusia. Itu yang buat saya susah nak terima. Dan saya baca yang paling buat saya sampai hari ini, buat saya cuba nak faham, tapi cuba tanya kawan-kawan Kristian, tetapi tak pernah dapat satu jawapan yang meyakinkan. Dia mencerita tentang apa? Kejadian alam. Dia kata ciptaan Tuhan pada hari pertama ada siang dan malam, ada cahaya. Hari yang kedua langit, ketiga bumi, keempat matahari, kelima binatang laut, keenam manusia, ketujuh semua dah tahu kan. Mari kita kembali kepada masa, kita pergi kepada hari yang pertama. Maksudnya hari yang kedua, ketiga semua ni belum wujud lagi. Ciptaan Tuhan hari pertama, dia kata ada siang dan malam. Persoalan saya, macam mana kita boleh dapat fenomena siang dan malam? Dia putaran bumi dan putaran matahari. Masalahnya bumi dicipta hari yang ketiga, matahari dicipta hari yang keempat. Macam mana dia boleh ada siang dan malam pada hari pertama? Dan macam mana dia boleh ada cahaya? Matahari dicipta hari yang keempat. Dan paling penting, macam mana dia boleh ada hari pertama pada hari pertama? Mungkin susah nak faham kan? Mana bisa ada hari pertama sebab tanpa bumi dan matahari? Maka ini semua karangan manusia. Kalau kita kata ini kalam Allah, inilah yang buat saya susah nak terima. Ada satu lagi cerita, kisah yang mungkin bukan kita nak ketawakan, bukan, hanya nak bagi tahu. Azan. Kita berhenti untuk lagu azan dulu. Bagaikan
Pagar